BNS Radio Betawi punya gaya seleranya siapa aja nih abang noneng cangcingnya babe. 5 Agustus 2019 nih yang lagi pada pantengin BNS Radio, mudah-mudahan semuanya biar pada sehat walafiat, biar pada berkah. Masih di acara pantun cepla-ceplos Betawi punya gaya seleranya siapa aja. Wadidaw. Wahai. Ya, coba itu. Yang mau ikutan mantun di sini tempatnya silakan, ayo siapakah yang mau mantun ya. Dan jangan lupa hari ini juga Cablak lagi live streaming nih di channel YouTube-nya Cablak Macan Kumbang. Jadi buat abang noneng cangcinya babe yang lagi pada pantengin BNS Radio, yang lagi punya kuota, yang lagi pada punya apanya ya, punya duit dah ya. Cablak sekarang lagi live streaming di channel YouTube-nya Cablak Macan Kumbang Adiwiguna Republik Indonesia. Jangan lupa di subscribe, di like, ame di komen. Pantun cepla-ceplos abang none cangcingnya babe. Hah. Mohon maaf oma batuk. Ya ilah, ada Bang Jainuddin Udin ngikut nimbrung Bang Jainuddin dari Ciputat nih. Mudah-mudahan sehat walafiat. Bang Jainuddin orang mantun, orang danta. Kalau gitu Bang Jainuddin saya mau pantunin. Hah, bikin rumah atas pakai ubin, pakai ubin kuat diket pakai kawat. Selamat gini hari buat Bang Jainuddin, mudah-mudahan sehat walafiat. Wadidaw. Coba itu. Ada Bang Bedil di Cipondo Bersatu, apa kabar? Bang Bedil di Cipondo Bersatu, mudah-mudahan sehat deh ya Dil. Ya, mudah-mudahan sehat. Kemarin kan ini, kemarin tuh tanggal 4 sampai sekarang Jakarta masih ada yang kena mati listrik ya, pemadaman listrik. Jadi bukan mati lampu. Kalau lampu mah nggak mati, kalau nggak putus mah ya mati listrik. Hah, ada yang udah mandi, ada yang belum, cablok belum cebok-cebok. Ilah, ilah. Kita buka telepon di 27599 atau 90. Kira-kira ada sampah di dalam pengki, ada siapa yang bakal kita nanti. Bisa aja si abang. Bisa aja nih si abang. Waduh, ini siapa sih pakai telepon-telepon begini, norak banget. Ini yang lagi di channel YouTube-nya Cablak Macan Kumbang. Jangan lupa di subscribe, di like, sama di komen. Ini ada keluarga besar Paski Banten ini. Paski Banten kalau nggak salah ada Bang Narji yang orangnya hitam kagak, putih kagak, alias biru gandaria. Ambil kayu dipotong pakai gergaji. Gergajinya patah ditimpa sama buah mangku ini. Selamat gini hari buat Bapak Ketua Bang Narji yang lagi jalan yang palanya botak yang namanya Oni. Ya ilaha illallah. Beli baju-baju bagus. Beli beli martabak. Waduh. Apa nih? Uangnya. Jangan lupa gendong orang. Terus? Saya heran sama si Cablak. Itu bibir apa pinggiran borong? Nah, ilaha illallah. Abang, anak kecil bayi disebut namanya orok. Pergi mengaji dilapin. Kalau emang Cablak ini bibirnya kayak pinggiran borok, sini Bang Narji, tolong dijilatin. Nah, elah lagi siaran juga. Ini Bang Narji Cagur lagi pantengin BNS Radio nih. Di jalan sama Bang Agus Salim. Terus ame Bang Oni Bio ya. Keluarga besar Paski Banten yang tanggal 14 September mau bikin acara tuh, acara pelantikan ya. Bang Narji jangan lupa tuh buka YouTube dong. Ketik YouTube-nya channel Macan Kumbang, Cablak Macan Kumbang itu keluar tuh. Kita buka telepon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa di mana ini? Saya di Pengki. Siapa di samping? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah kagak nyambung pantun lu. Coba itu. Siapa ini, Bos? Bang Rado. Bang Rado. Mantun, mantun. Mantun. Lah iya masa lu minta duit. Martabak sama tomat. Bang Cablak belum disunat. Bang, pantunnya yang bermanfaat dong. Pantunnya yang bagus. Abang mah di zaman dulu pantunnya norak dua baris doang. Emang ini radio apaan? Mantun tuh. Bang. Ya kalau nggak bisa jangan begitu, mantun yang enak. Abang siapa namanya? Bang Rano. Hah? Bang Rano. Ini abang nelponnya kali mic baru diinin kali, mic baru ditelan kali ya. Bang Rado. Iya. Hah? Iya Bang Rado. Bang Rado. Oh, Bang Rado. Bang Rado, Bang Rado. Bang Rado, pergi ke pasar kita membeli kado. Beli kadonya banyak orang yang pakai bungkus warna merah. Nih, salam kenal buat Abang Rado yang kalau mantun orang kagak semenggah. Itu pantunnya. Ya, udah Bang, makasih Bang. Iya, terima kasih juga. Emang kadang-kadang mantunnya timbang kirim-kirim doang. Udah tahu acaranya pantun ceplas-ceplos. Kirim-kirim doang. Gila dah. Nah, kita lihat nih. Ada Aib Sauma. Assalamualaikum Bang Cablak. Kepergi membeli besi itu gigi apa busi? Buset, deh kabel. Makasih ya buat Bang Aim ya, Bang Aim Sauma. Hah, elah. Ada siapa lagi? Kita buka telepon yang mau telepon barengan Cablak Macan Kumbang Adi Wiguna Republik Indonesia. Sekali merdeka, tetap merdeka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat? Alhamdulillah, Cang. Sehat, Jang. Nih, kita lagi live streaming nih di YouTube-nya channel Cablak Macan Kumbang. Jadi suara Encang ada nih. Iya, kamu orang pakai begituan, Cang. Ya iya, mah ente mah biasa main penggilasan sih. Sak wae, Cang. Mantun nih, mantun. Mantun. Bang Narji Cagur lagi dengerin Ketua Paski Banten. Bang Narji Cagur. Iya, yang orangnya hitam kagak, putih kagak, biru gandaria. Wadidaw. Dia mah melarnya bukannya ke samping, ke atas. Buset, dia ngomong barangan aja kalau ngomong lu lagi dengerin dia. Pantun ah. Mantun. Iya dong. Alat musik tiup namanya suling. Iya. Suling ditiup posisinya miring. Kalau miring bisa ditiup. Ada Bang Cablak lagi tidurnya nungging. Emang apa? Pas dia ngulet jatuh terguling. Bisa aja si abang. Ada ulet lagi makan buah belimbing. Buah belimbing jatuhnya di atas balai. Itu Cablak lidu tengkurap. Bodoh temenan, gue mah nenek-nenek, gue angsrek gue mah. Aduh ya naon nenek-nenek tegrep bae. Yang penting mah nenek-nenek ada napasnya. Itu siapa yang ketawa di belakang? Permaisuri. Siapa sih? Mau apa sih? Mau nonon ya? Mau nonon? Wis, Lemang? bukan. Lemang bini situ namanya mau nonon. Lain lagi nih mah. Oh lain lagi. Ya, selamat sore buat Po Suri. Mantun lagi, mantun. Mantun. Iya dong. Ada uli ditumbuk pakai pane. Yang namanya numbuk pakai alu. Mana ada uli tumbuk pakai pane, PA. Yaudah mantun bang, apa-apa yang penting nyambung. Iya. Bagaimana? Ada uli ditumbuk pakai pane. Terus? Panenya ditaruh di balai. Nah, Abang Cablak katanya ditegur sama nenek. iya. Lepungu lebih bisa baik. Wadidaw. Tidur tengkurap seperti tidur di atas pane. Itu pane jatuh celentang. Biar kata ditungkrep sama nenek-nenek, yang penting nenek-nenek udah ngangkang. Hai. Oh, iya. Wadidaw. Wadaw. Wadidaw bukan wadaw. Tolong ya aneh di belakang jangan bicara, belum saya suruh ngomong. Dah. Halo, Woi, sehat. sehat. Orang tadi dong nanyanya pas orang udah lagi anu, orang lagi ngomong, udah tanya sehat begitu. Gimana sih? Ih, sembari atuh, Cang. Ya silakan dah, mau kira-kira nih mau kirim salam gua siapa nih? Kirim salam. Iya, Dikirim salam yang pada ngetop-ngetop di band radio. yang ngetop gua doang, yang lain mah kagak. Coba itu. Siapa? Gua doang yang ngetop. Bang Cablak kan di Wijaya. Ya, saya jangan sebut nama Andi Wijaya, malu Menarji Cagur. Pagi-pagi kita makan sarapan bubur. Wah, terus? Sarapan buburnya yang jual Bang Ronald. Nah. Salam kenal buat Bang Narji Cagur Terus? Yang pelawak udah terkenal. Hai, Dede. Bisa aja si abang. Ambil binyawak. Ditembak, dilempar pakai sendal. Pakai sendal ternyata dia jatuh ke atas taplak. Kalau Bang bilang Bang Narji lawak terkenal, tapi lebih terkenal ameng namanya si Cablak. Wadidaw. Gila. Terkenal ngaku dewek. Lah, daripada kita nggak ngaku, mending kita ngomong aja, kita sombong sama awak dewek. Daripada dia ngagul sama orang-orang, tadi selempong orang kita. Ngagul mulu. Itu siapa sih nenek-nenek ngikut-ngikut baik tuh? Kagak dantak banget. Ngomong, Nggak, panas bener, Cang. Hah? Lampu bener hidup. Ih, salah, Cang. Di mana-mana listrik belum hidup. Kalau lampu mah hidup. Di mana-mana lampu mah hidup. Bagaimana kan orang salah ngomong mulu. Kalau lampu mah hidup, kecuali dia putus. Kalau emang abang panas mah gampang, Bang. Paling enak makan rujak nanas. Buah buni taruhnya sama buah gowok. Kalau emang siang nih hari abang terasa panas, masuk aja tuh deket bini ke dalam rok. Ada baju makanya pakai rok. Nah, Roknya jangan dibuka. Terus? Lah kata abang disuruh tomplok. Iya. Lah bini saya lagi nyetrika. Ya kalau gitu mah biar adem mah gampang. Mulut abang ngelap sama triskaan. Coba itu. Meleklak kali mah. Ah, elah, elah. Gitu aja, Bang. Udah. Iya, Bang Begeng kirim salam gue semua ya. Iya, yang udah terkenal jawar-jawar pantun tuh Bang, yang dari Bekasi, Bang Jasmoro ya. Iya, betul. Bang Fauzan, Nah, Bang siapa yang Kojek Scorpio ya. Iya itu dia. Salam kenal kenal Ben ya dari orang-orang baru. Terus? Ya buat Bang Cablak Andi Wijaya, sehat, sukses Cang. Alhamdulillah, Cang. Cang juga sehat. Paling ganteng kata Ya. diri saya mah. Ya iya emang ganteng gua doang, yang lain mah gak ada yang ganteng. Bohong itu mah udah biasa. Makasih ya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Begeng di Ciater Barat, terima kasih. Mudah-mudahan biar pada sehat walafiat ini juga nih di ada Bang Dai selamat siang nih, nyimak aja nih, ada Bang Yudi Wahyudi juga. Mudah-mudahan sehat walafiat nih Bang Yudi Wahyudi yang lagi nonton live streaming channel YouTube Cablak Macan Kumbang. Jangan lupa di subscribe, di like dan di komen ya. Tujuan kita hari ini menghibur aja dah biar. Hah, ini ada siapa lagi nih? Kita pengen tahu nih. Assalamualaikum Abang Cablak yang ganteng. Apa yang dikabar? Sehat, Cang? Ayo pendatang baru Bang Bagol Cihuy. Beli seblak di kota Babakan, baliknya bawa bakwan. Ada Bang Cablak jangan suka bawa perawan, tak perawan. Aye, jadi pada sawan. Coba itu. Namanya gue setan apa? Ilah, ilah. Buat anak-anak Gunung Kapur Ciseeng, spesial buat Toge sama Apuy aja, Bang. Buat Bang Cablak makasih baik katanya. Ada An Haryanto, apa kabar? Ngopi Bang Cablak. Ada Bang Alek Ajis. Itu gigi apa gerbang? Hah, pager ini. Kata Bang An Haryanto juga. Ya, coba itu. Udah batuk lagi, baik gua. Kita buka telepon di 27599 atau 90. Siapa lagi yang mau mantun barengan Cablak Macan Kumbang? Ini acaranya pantun ceplos-ceplos. Jadi abang nonen cangcing ya babe semuanya diwajibin kudu pada mantun ya. Pokoknya hari ini kita tetap semangat aja dah. Setiap hari kita harus semangat. Kita jaga kesehatan. Kita jaga semua-semuanya, terutama jiwa dan raga kita. Seperti lagu Rhoma Irama Judi Tet. Nah, nyambung ya. Kalau lagu Judi sama sehat mah, jangan juga lagu sehat mah nilai sehat. Jagalah sebelum sakitmu, jagalah sehat sebelum sakit, begitu lagunya. Jagalah hidup sebelum matimu, itu lagu Oma tuh gitu tuh, gimana ya, gue lupa banget dah. Hah, ini ada Rian Jem, ah, wow, ada Bang Raihan Jembi, tolong gigi dikondisikan macam lah, buset, gigi dikondisikan. Emang gigi gua pakaian kusut apa? Aduh, pilek banget, pilek, pilek. Aduh, nggak ada yang telepon lagi apa ya? Ada orang gablek pulsa kali nih orang. Iya. Waduh, ini apa nih? Wah, ini mah lain, ini beda ini, lain. Gigi kuning amat Bang Cablak, ini bukannya kuning, ini jigong. Gigi gua jigongnya jadi kuning. Kan main dah, kan main. Kita buka lagi, ada siapa lagi yang mau mantun? Silakan. Cablak Macan Kumbang bakal nemenin abang sampai jam 4 sore ya, di acara pantun ceplas-ceplosnya BNS Radio Betawi punya guys. Seleranya sih siapa aja. Hah. Mati listrik ora, Bang? Ora, sini mah ora mati listrik ya. Kalau lampu pada mati. Ya udah, buat abang kita joget dulu aja biar semuanya tambah semangat. Karena kalau kita semangat kan enak. Ya, oke coy. Oke coy. Hai guys, jangan lupa di komen, di subscribe, dan di like ya. Mudah-mudahan biar pada sehat walafiat. Wadidaw.